Awe nos ta pará aki na Skol Preparatorio Santa Jacinta na un klas nobo, no sin muraya. Nos ta bai tin aki un aña ongeveer, esei ta nos soño, matanan ku ta bai krese di fruta i bèrdura. I huntu ku Skol Saludabel ku a duna nos e guia, e proyekto a kuminsá na kaminda. Hans a koperá. E ta bai bira nos persona òf e persona ku ta bai guia voluntariamente i nos ta spera di por haya mas koperashon di mayor i esnan ku ta deseá di apliká por pasa na Skol Preparatorio Santa Jacinta puntra pa Juffrouw Emma pa asina por bin ariba e lista di voluntarionan i esaki e soño aki bira realidat i danki na Minister President pasobra e ta bai hasi e soño aki di no solamente di alumnonan pero tambe di dosentenan di skol preparatorio. Masha masha danki, nos ta apresiá i ku nos por wak e fruto aki un par di luna, aki un par di aña òf aki un aña. Danki juffrouw Emma. Fuerte aplauso pa juffrouw Emma y henter Jacinta Kleuterschool. Awe mainta durante di e programa di Bishita Bario nos a hasi uso di e momento ku nos ta konsiderá importante pa lokual ta trata kada bishita di bario ta tambe bishita na un parti esensial di bario ku ta tambe nos skolnan den bario, nos misanan den bario i awe nos a inisiá e programa ku bishita di dos skol, uno ta na Pies de Tiende School kaminda ku a enkurashá e muchanan pa lokual ta trata mantenshon di nan tuintje di skol i aki bisiña Jacinta Kleuterschool nos a bin pa duna inisio di e tuintje di skol aki nana huntu ku juffrouw Emma i huntu ku henter e programa aki tambe ku boluntarionan manera Hans ku nos ta haña apoyo i mi ta hopi kontentu pasobra durante di e bishita haña un bunita regalo ku ta un mata pero kargá ku un kantidat di fingerprint di kada un di e muchanan ke men ta bai kas ku algu ku ta hiba den kokolishi e respondi ku Jacinta Kleuterschool a uni ku e meta grandi di reforestashon pa Aruba huntu ku tur su alumnonan. Ta hasi nos sumamente kontento. Nos ta mira e manera kon dediká e dosentenan ta i kon kontento e muchanan ta tambe ku e programa di Planta Mata. Esaki ta bai duna nos e estímulo grandi pa planta den henter Aruba e 100.000 matanan ku huntu nos ta bai planta. I pa nos kada un di e aportenan aki, di kada skol, di kada kas, di kada bario, di kada sentro di bario, di kada edifisio i kada parti di nos komunidat ku por aportá komersio tambe, e lo yuda nos yega e meta di hasi Aruba bèrdè atrobe ku mas ku 100.000 mata. Esaki ta un bunita komienso atrobe na un skol ku un kurason grandi pa mata.